Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 6 tarík, 7 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé decóitta bái beradar ókkololla bóliyore yián óiye de adec. Hóbor moijjé, marer, morer, NUG e kissú gorér, Rohingyar ziíne neta, nizor gín nize boner deri, aijjó de Rohingya de neta no bana, nizor gín nize bointe bointe boni aibó incáallah. Ítara kissú gorér, ar Rohingya military ye kissú gorér, iín bekkún félai, iín onora beggúne tóra bohút dehódde asé. Fóoñti kissú hotá, kissú Rohingya thémedho ókkol ziín asé, híinolla bóliyore kissú maincé ulfatari hotá hoódde, híinor juabor mazé onora befikir óiyore hotá fúno ze, zeddúr foijjonto hoói fari, ziyánor mazé behétor bála. Tóile etodin foijjonto kissú maincé Rohingya thémedhore saport goijjé. Arkan Thaimor zana mozin cóte 99% no, 97%. Arkan Thaimor zana mozin, ítarar bút mozin saport goré koume. Ehóno asé kemp mazé 10 lak, kintu 2000 manúic bicí guzara guzuri gorér. Tarare duk der, duk far, enkor Rohingya thémedhor zoriya, 1000, 2000, 4000, 3000, 10 lakot mazé eri. Añárar antasor mazé húnikiyóre tec goríbolla héen no. Zodi se 10 lakor mazé 6 lak guzorodde óile Rohingya thémedho hóraf de yián buzí, buzá zaibó. 1000, 2000, 4000 guzorodde óile fottí farar mazé 500 gór táile 100 gór betala táke. Fottí farat 500 gór zodi táke, 100 gór betala táke. Te yíaiyó 10 lak manúic asé, héçe de 2 lak manúic de betala táibo. Te híine betala gorér bóli ki añára betala hoói faijjum niya? Toóu sóbutor zoriya faidde óile betala ká dhairekcon hoiyúm de ki tuáñra hóraf goijjó, sóbutor zoriya faidde óile. Ar tuáñr nizor zoriya zodi hosúri óiye de óile, hámaka tarare hosúri di no fare, ze honó uggúa maincóre nizor zoriya hosúri ódde óile. Raká ehón iín. Ehón aiccé kissú maincé sóbutor zoriya 99% saport goré, 97% saport goré, héçe bútotti kissú Rohingyalla matoinna tatoinna yó manúic kissú saport goittó de, héçe bútore kissú maincé ehón uldha hoódde hítara. Hítara age hádis Kuran loiyóre dolil dito de, Rohingyare ítarare saport goró, Rohingya ókkol hórafi goródde híinoré mari félo, hórafi goródde híinoré eén goró, híinoré haçi félo, 2 lakot mazé 2000, 10 lakot mazé 2 lak haçi félo, toóu tuáñra eén goró eén hoitó. Kiyólla, hé sular mazé oinno honó uggúa part dahá no za, sirif Rohingya thémedho óiye dahá giyé de, hítarar taarif goillé maincé de asé, decóitta ókkole 97% bút faiyé hísabe tarár taarif goillé kissú uor mikká zaibar surot táke, uá maincé sinibar surot táke. Hé antasor uore tará ki goijjé? Ar uggúa naiyo hísabe, honó uggúa uçíyo no aiyér hísabe, ibár uzu gaiyé de eriya. Ya nogaár hísabe ibár uzu gaiyé de en buzá foredde. Koume zettót 97% e saport gorér, hé hísabor uore tokrir di diyóre, awaz di diyóre, ibáre cíkai ókkol diyé, Rohingya koumoré mari félo, Rohingya koumoré 10 lakor mazé 2 lak fúrai félo, 8 lak loi tuáñra muúmikká zo, héndilla héndilla accé ókkol diyé de asé. Tóile ehón zettór mazé ar uggúa duwa ficóttu background-or mazé dahá zar, ar uggúa duwa Allah dile Rohingyalla buli ham goríbolla uiththé enkor. Uçíle alhamdulillah, Allaye taráre jazaye khair douk, Allaye taráre taakot douk, Allaye taráre kuwot douk. Zodi Rohingyalla uiththé de óile, Rohingyalla no uçé de óile Allaye furai felaibó. Tóile ehón endilla fiçottí zottót uggúa ók, duwá ók, dahá zar hísafe. Toi ibá ar gom no laruwa. Foóila cúrur mazé ar honíkiye no accíl de ela, ibá accíl de, ibáre support goittó, ibár zoriya nam faitó, ibár tarif goillé nam óito. Ei Rohingya thaimot ARSAr tarif goillé nam faitó, ARSAr tarif goillé maincé izzot goittó, ARSAr tarif goillé maincé mitinot dákito, ARSAr tarif goillé maincé de asé koum ókkole buzóiya buli tháriyoré nahái hábaito, foóila héen goittó. Ehón zottót fiçottí ar uggúa duwá uiththé, uçér, tóile ibáre ar gom no lar. Ibáre zottót gom no lar buzá foredde ki, ibá tohón tarif goijjíl de foóila híin ó golot, kaman dil de híin ó golot. Ibá no ziyán sole, híyanor théng dóiya. Ibáye nize baze foóila 2 lak manúic haçi félo. Tou tuáñra age uzu zo, tabbe haçi félo, nebbe haçi félo, tumbe haçi félo, híin ibár boyanor zoriya sobut. Ehón zottór mazé híbaye nize baze zottót cis híinoré uldha, íbar gínoré íba uldha gorér, zar hotár uldha te gorér de óile, Rohingya thaimot ARSA ye en gorér, on gorér, en gorér, híin íbar hotá íbaye uldha gorér de, íbaye age uikká hoóil, ya ikká hoór de. Ya onora ki buzíba? Thiañr zoriya? Naki ibá fool ói giyói de en gorédde? Naki honíkiye thiañr bunda diyé de en gorédde? Naki ibáttu hár ottót mazé noiya gínoré fosón laa de? Naki híbaye, de asé, e góror gín e górot, e góror gín e górot, anuni hái nun biláiye, nahain buli nam fáçaiye hoódduwa, toi anuni hái nun biláiye hoódde, yaiyo nahain buli nam fáçaiye no hono, mani salak sotur, híbaye buzóiya, gom demak ola buliyóre hono nizor nam nize fáçaiye de endila ne. Yián nizottú buza foribó. Ar endila uggúa maincór fisé hár ottór mazé onora duñrat táko. Uggúa buli no, endila beci uçé. Endila beci uçé. Facebookot lekóiya ókkol uçé kiyé, WhatsAppot lekóiya uçé kiyé, de asé ki nam hoó ar kiyé, YouTube channelor mazé lekóiya uçé kiyé. Héndila hodún maincór fisótti onora beci duñra-duñri goró. Kiyá? Héndila hodún maincór fisótti beci duñra-duñri gorónor motolob ki? Onora háilla badan den naki manúic uba háli de? Onorar demagot kissú nai de, naki ubar demagot kissú nai de? Buzí fara foribó. Tóile koume nizor asólore félaiyóre, tijari demak loi duñre de hétalla buliyóre, koum thíyattu hárbar einla narbas ówa fore de, abuza ówa fore de, folai solai maincór fiçottí duñronor mazé nizottú foul ói zaga fore de. No duñronnan beci behétor. Ziyánor zoriya fura koume cánti fa. No duñrile. Arekkán hotá de ki, endila maincóre Allar mazé hedayot no de. Allah dile fare, Allattú kissúr homi asé na, Allaye dile fare. Kiyólla? Hárbar fottí nobir fiçottí, fottí Azrail di beçai. Fottí nobi ókkolor fiçottí héndila Saddad-tare di beçaiye, Ferowanore di beçaiye, Nomruddare di beçaiye, héndila fottí nobi ókkolor fiçottí uggúa imtihánor manúic ókkol di feçá. Héndila fottí Rohingya thaimodor manúicor fiçottí Bizaforor sáb accíl, híbar fiçottí uggúa héndila hodode tabbe nabbe tumbe di feçaiye. Héndila de asé, ar uggúa ki accíl? RNO accíl, héndila de asé, iín fiçottí fúñti laiggé accíl. Toi héndila de asé, RSO accíl, híinor fiçottí manúic ókkol, basa furu sáfe hoiyé fán, híinor fiçottí, de asé, fottí gáñthir mazé manúic zetozon íbaye age deikkíl, híin beggún eçé. Híin beggún hoçé uitarár fúñti. Toi híin de basa furu sáfe agottú lota hoói giyói. Íbaye zeéñtte basa furu sáf de asé, giya noni, Bangladec dágo foijjíl íbattí. Lagai deonor zoriya. Daiyóre hodún duk gorí besara gór ebbar farar decót góille de. Kahani age ebbar hoilam de asé, arekbar hoiyum incállah. Tóile e hálot zettót, tói yá ki óiye? Fottí zomana zomana héndilla fottí goddar ókkol aái táke. Manúic iínoré Allar mazé hedayot hom de. Hom de. Onora híinoré firaiyóre loizaiyóre uggúa fool goru gom goríyoré hóde ibá biric ibá bandá, ibá fool ói giyé de ibár bandá dile thík ói zaibó bóle noó. Ibáre zettót hañdót zuañl diba mottor luçi zaibói. Zuañl loi félaiba mottor uçíyoré kér hái cúru goríbou. Gú hái cúru goríbou. Fool goruye gú beci há. Gú hái cúru goríbou. Te híinoré Allar mazé hedayot node. Híinottí borkot loiyóre, hedayot loi, borkot loiyóre solibálla bóli kucíc gorónnan, de asé bolod goruttí dudor acá goijjé banibó. Onora zodi bolod goruttí dudor acá goródde óile, yián sobse añárar bekufai. Allaye basók, ham yián nogoríba der incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.